Keha chini takhu bini bihih bsai no khau ye, khaih ye thanng mi. Khe pal baha phathar wo thanng ye, room pal tonglai ye, bsai khebu samung tang ou, bihih khebu room wo tong khe ye, tonglai ye tongmo se, bsai samung wo thanng ye tong sning, brephuh wo thanng ha, sbo bai thanng ha, mungha pho sanai ya mani khe ye, khau ye khaih ye thanng mi. Khe abo ni baoh panda wo bsai bari khe uana yag ye tong ou, sa sa bihih no sroh naisao ye, call khebu call bu hah ya khe ye, phone khebu pah ha switch off khe pai ye tong yag ou khe ye ong ye tongmo ni baoh panda wo. Bro wo thanng ha, sbo bai tong ha, mungha pho no tini jora wo khupor kroi kho khe ye ong ye tongmo ni baoh panda wo, tini nrao joto ni buskang wo tuibi ma phai mi se. Khe abo je bini bihih hingmo khe, je bo nrao sapa wo nai ye nuh ye tongmo se, bini mmung ha Binota Debbarma hing yag ou, akhe bsai ni mmung khebu Don Kumar Reang hing yag ou. Khe brao khe Hyderabad wo thanng ye, lai thanngnai tal October ni ching yo Hyderabad wo thanng ye no aro wo samung rao tanglai ye tong ou, khe bihih bai bsai bai pal khe no tong ou. Tong ye samung tanglai ye tongmo se. Bo lai thanngnai nougkha salnoi skang wo khe bsai samung wo thanng tong sning, abo je bini bihih Binota Debbarma hingmo, bung khe khau ye khaih ye thanng mi bsai no pho mungha pho sanai ya, akhe phone pho no taoh wo khe switch off khe ye tong ou, abo dei khe ong ye tongmo ni baoh panda wo bsai khe kaham krung khe de je thing tong pho tongphi ha, are khe je ma suh de ongphi ye tong ha, hamya rao de ongphi ye tong ha, abo rao no dal dal choung ye betha khe uana ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao je thing zaga wo pho bo Binota Debbarma no nuh ye tong mi ha sing khe, Hyderabad tongnai pho ongthou, Chennai tongnai pho ongthou, Bangalore tongnai pho ongthou, je thing zaga wo pho bung no nuh ye tong mi ha sing khe, sisa uaingsouh ye nrao bini bsai no siri hoihmai khe hamnai. Ong ya khe bo nrao bo Phrungkam YouTube channel bai pho krunglai ye nrao ang no pho no siri hoihmai ou, nrao tola je screen tola wo number nai ye nuh ye tongmo. Akhe bini bsai ni number khe ba le nrao abo screen sahka wo je number nai ye nuh tongmo, abo khe bini bsai ni number se Don Kumar Reang ni. Hing khe abo dei khe ye tini lasing ye pho mungha khupor pho mai ya, bihih bai phone dei pho krunglai mai ya, akhe mungha khupor pho no si ya khe ong ye tongmo ni baoh panda wo sa sa bsai uana ye tong ou. Are mi nrao joto uaingsouh ye bo Binota Debbarma no nuh mi ha sing khe, sisa siri khrouhnai ni baoh panda wo khe nrao joto no pho no ma kabo phi ou, khe abo ni baoh panda wo taoh wo nrao bini bsai tma kau sa, abo rao no sisa khna ye nai di, taoh ang nrao no call recording khnari ye nai nai, nrao sisa khna ye mchi ye nai di. Poila wo nini rimung skang rigra di. Nini mmung tma, bsa mung tma, buktui yo nching call khe tong abo. Ang poila aini mmung khe Don Kumar Reang. Hing khe ang taoh ro call khemo khe Dulapali bazar, Dulapali bazar sam wo. Hing khe ro mondri bu keha kaisa tong ou, Hyderabad. Hyderabad? Ang khe Hyderabad wo tong ou. Hing khe poila ni kau no ma sasi nai ang. Para le bro ni nini khe? Aini asol para skang phuh ang homthai tui klái phaimo khe bele Nobin Sora wo ni. Aro khe jang broi la ye se phailai ha. Jang se phaimo zaga khe bale, dukhe kapra khe a broi khe bale, bini asol achaimo mma-mpha takhu khu aro tongpai ou. Nini bihih de? Hing khe chung nouh tang tongmo khe oro, o ko Khuntuya, ADC Khuntuya wo. A para ni mmung khe, o ko Mugli para hing yag ou. Da, bo khe majama baoh ye so nung bai krunglai phai mi, abo no sisa sakhnari di. Ang nung no krung phai ni mon khe bale ar khe se. Aini chung ajang ching phailai ha kaham krung, joto no noi khlih khe no phailai ou. Uno sabu salai ya, kumung le ye skang ching yo no bo hing ou, hai, baire thanng na, baire thanng na, baire thanng na. Khe ang hing ya baire thanng ye, ba brekhe no, brekhe souh no. Aro rao bu samung mai pho no, chal ni samung ba. Alare chari baro gori boya tero being bu hing sapaimo ba brekhe no. Thanng de. Aro nung ro samung khe ye ro tang tongmo slái ya dogai rao bu chung rimai ya, ar khe thanng ye. Age khe chung dogai misti se ri tong ou Jompui yo. Abo ni theke se chung da dogai hamya hing ye re phai ha. Khe re phaimo ni pore khe ro tai samo Bungli para wo nouh tanglai ye tongphai ha, hing khe prai borsa bosinoi no kaha. Hing khe phaibo ni phailai khe, phai khe atak samo tonglai di, tonglai di, tonglai di khe budi cha salai bo no sa ou. Akhe thannglai na hing di, bini pho chapai tongmo ba, chung pho ro tang tongmo slái nung pho khokchui tongmo le khe brekhe no, Abo no khakchal ni samung ba, aro tong pho no je tong tongmo bo no cham le. Khe pho thannglai na hing di tma, knoi knoi khaba khe tanglai ye phailai ya no. Borsa suh khe ba nouh huh bo tuisalai phai mai ou. Hing ye phailai ha na. Nini bihih pal saim kau abo khe? Nini bihih ni mung le tma? Bini mung khe ba le Binota Debbarma. Khe ba le o YouTube samung khe thing yo khe ba le bono Sima Debbarma hing ri ou. YouTube pho khe ou kau? YouTube pho khe ou sasu. Hing khe are phailai khe train bai no chung knoi no phailai ha, jang brouh tongsa ou, brao pho phai di, akoi kaham khe hing khe ba phailai di. Nouh wo nching yo phathar wo phai mi kau ha ne? Nouh wo nching yo phathar wo phailai ha. Abo le bre pho phai mi rao le? Abo khe thanngnai Kali Puja 10 tarik, 10 tarik yo phai ou. Bo lai thanngnai October wo? Lai thanngnai October 10 tarik yo phailai mani. Khe October 10 tarik yo phailai mani chang kaham kaham khe no phailai no. Tonglai ha, chálai ha, ko samung rao naituhlai ye tanglai tongphai ha. Kuno wailai ya, sulai ya khe, tubuk tulai ya, muhang ya khe ye. A tongphaimo ni pore khe, ang to duty souhphai khe kaham khe no mai ha. Bo khe duty ro naituh wo salnoi tang wo tang ya. Oro thanng wo nougkha salha tang wo tang ya. Oro thanng wo nougkha salha tang khe tang ya ang tong ou. Aro sori rao hamya ya khe tong thou. Abo pho ang mungha pho hing ya bo no. Hing khe, abo dei hing khe, tre, tai di no khe ang samung thanng ya tong ha. Khe samung thanng ya tong khe, bung, bo ang kroi phuh rao spo bai ba salai ha, spo bai ba kulai ha, abo khna ya ang bo. Hing khe Sukurbar, Mongolbar wo khe ang duty thanng ha na koi, puaing 8ta khe no. Buktui, buktui Mongolbar, bsa, thanngnai Mongolbar 11 tarik. Thanngnai Mongolbar 11 tarik yo khe. Nougkha sal ni skang wo ne? Thanngnai 11 tarik yo khe ang bo duty thanngpai ha, bono bo mai mui songpai khuinangwi thanng khna. Thanng khna hing ang bo mai mui songpai khuinang, chupai no khuinang ang khe ang buju thanng ha na koi. Hing khe abo thanngpaimo ni pore khe ang aro souhwi UN rimo ni pore khe bono call khai ou, busy mai tong ou. Khe tre srapsa khe naimo ni pore khe busy mai tong ou tong ha. Khe abo ni pore khe tre waiha khemo arphuh khe switch off ong thanng ha. Khe saphung abo saha pura ang call khemo, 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 khemo khe nai mi switch off, switch off, switch off sa tong ou. Nung khe duty yo arphuh khe? Duty yo. Hing khe, o chini nouh ong sam tong pho, abo borao no khe sakhuinang thanng pho. Nini mua no sa di, Debbarma kau khe mua se himba. Nini mua no sa di, mama no sa di, ang nouh wo thanngnai mobile phai ya hing sakhuinang pho asuh chini message bai. Hing khe abo ni pore jang, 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 ang sung nai nai mi kungha zaga pho khupo se mai ya. Abo ong khe nung nouh wo rao le call de khe khlaiphi nai ha? Nouh wo bo call khe nai ha, mma mpha takhu phu ajang souh souh ha bo thanngnaimo bo kuno ajang bo phai thanngmo proman kroi, hingmo proman kroi, bini yak wo rang bu kroi, ri bu kroi. Nouh wo se thanngnai tong khe bung le tma ni khau khe nai nangphi abo? Khau khe abo no ang bu, bung nouh wo thanngnai hing khe tma ni khau khe nai nangphi, salai kulai pho no rang kroi khe ba aini thing arphuh wo rang 400 500, 600 jora le tongmo nung no je tongmo si pho ang thanngnai khe ba, sa hing pho asuh rao bai le souhnaima pho se ong ya. Jukti lalai ye thanng kha hing khe, thanng di, uno nung tangmai ya khe ba nouh wo pho tong di. Abo bu sanang ya. Khe sa hang se di di hing thanngmo klái ou bini abo. Keha no pho sanang ya, bsai bsa no ba je pho no saphi nang di. Mungha pho sanang ya. Are ong ba we ang bo social media wo phai ye bo kau no ma sam se ong ha, aini ye broi. Kthang tong khe bu, kuha jora le khna thung, oro tong ou hing ye. Thoi khe to thoimo ni pho no. Do, abo ong khe, bo lai thanngnai, bo November tal, nougkha sal 11 ma nching yo, nouh ni baihkhlai nang thanngmo, tini jora pho souhphai ya khou kau ne. Souhphai ya khou. Aro je taoh nrao tongmo Hyderabad nching yo. Hing khe message bai khe, nouh wo thanngnai hing sa khuinang ou ne. Hing khe tre thaiha kau. O, waiha YouTube ni rang hing ang no khe sa ou. Abo khe to pai khna, jo gari bara phai yo, ro chálai yo, nouh bara ri yo ba pai ha, abo paimo le, abo ni khui ye bini yak wo ta ha, kha khongnoi di tong. Abo le ang bu saimai ya, asuh tongthao khe le ma tong ya bkha wo. Khe are rang damo ni uskang wo chini para ni brouh ang no number hoihsa ou. A number bai call khai nai nai mi, a number je rimo ni a brouh han pho switch off se. Khe aphuh wo rang bo no dui bar ri yag ou hing sa ou. 5000 waiha, 1500 waiha ri samo ni. A brouh ni mmung hing khe ba le, oko Bishal Singh. Nini broi no rang ri tongnai? Rang ri tongnai. Bo le tma klái nrao sningmo de? Abo bai kuno somporko pho kroi, sibu sning ya, ang porichoi bu mai ya, bini bro tong bro chá, bini detail kuno ang saimai ya. Do, do. Abo ong khe, nihih ni borsi rao le bsa ha taoh wo? Bini bosi hing khe prai no 44 bosor tui ka kha bini. Nini le? Aini khe ba le 47 ka tong ha. Chrai rao de tong nrao ni? Chrai khe lo ang bo bai mai smai ya, ano o sori hamya hing lalai ya. Ar le tma mma tma mphang yag nrao no khe? Ang no khe homtama homtam phang yag ou. Homtama homtam pha. Abo ong khe nini taoh je bo nihih ni mmung khe ong ha Binota Debbarma ne? Binota Debbarma. Do, do. Abo ong khe tini jora wo pho mungha phone dei pho khupor mailai ya, kauma krunglai mai ya, akhe bro tong bro chá pho no ma pho simai ya tong kau ne? Si ya. Do. Abo ong khe nini nihih no ba je nai tongnai joto public rao no nung tma kau kchaih ni mchu nini nihih ni baoh panda wo? Kaham krung khe tong khe ba, je zaga tong thung, tong khe ba, sa ang no o aini number wo la di, aini number wo sa hoih di, kaham khe tong thung, tong khang khe ba phainai khe phai thung. Ang bo no kuno bu bu ya, touh bu touh ya, kun bu sa ya, bo se nouh ni sa ang phaih thanngmo ba. Abo ang kuno bo no lasao ya bu hing ya, toingsao ya bu hing ya, phai thung, kaham krung khe no tong phai thung, bihih ba bisi, bsai bsai, tang chálai ya nung phai di, kuno aro lachinai kroi, krinai kroi, abo hing ye ang khe choung ou. Khe nini no, je public rao nai tongnai rao, nai ye je thing pho bung bai malai ye tongmi ha sing khe public rao ni thing yo le nung tma kau kchaih ni mchu? Nini no, nini ni khupor no hoih yag naima rao, tma rao, abo dei rao le sa ni de mchu? Abo sa ni mchu ou je public rao nuh tongnai rao, brao pho no uansouhmo bai khe ang no khatungsung nuh ye, nai number wo call khe ye sa hoih ye ri di. Abo, bobu, abo thanngmo ni karon bini bingsa saohthaing de thanng ha, tmang ha. Ang baoh ye public rao no bo ang kaham khe no brao jodi ar khe sa hoih ri mai kha hing khe brao no kha bai khu bai khe ang brao no hambai ri ou. Do, do, do. Abo ong khe je nai ye nuh ye tongnai le nung no khupor ri thou, nini broi bai malai tongnang mi ong khe je brouh pho. Abo ong khe public rao nung bai krunglai yag nai ni baoh panda wo le, brekhe krunglai phi yag nai, nini number rao le brekhe mai nai public rao le, sisa nini number rao sa de khnari mai no. Abo aini number hing khe 9863584773. Oro call khai hang khe ang no mai ou. Tre waiha sara le nini number? 9863584773. 9863584773. Bo number wo call khe khe nung bai anytime je pho, je brouh pho kauma salai mai ou ne? Do, do, do. Abo ong khe basuh no ne? Do, do. Toingra khe do.